Marka thawngṭha dal ruknak caang khatnak in caang ruknak tiang a cungtlangpi Jesuh Nazareth ah an hlawt. Jesuh nih cuka hmun cun aa thawh i a chuahkehnak khua ah khan a zultu hna he an kal. Sabbath ni ah khan pumhnak inn ah cun a cawnpiak hna. Aa pummi cu an tam ngaingai i a chimmi an theih tikah khan an khuaruah a har dih. Hi vialte hi khuazei ah dah a va hmuh hnga? Hi bantuk fimnak hi zeitindah a va hmuh hnga? Zeitindah hi khuaruahharnak hna hi a tuah khawh hna hnga? Mary fapa letama kha a si lo maw? Jeim le Joses le Judas le Simon hna u kha a si lo maw? A farle zong kha hika ah an um ko lo maw? An ti. Cucaah cun zei ah an rel lo. Jesuh nih cun annih cu a thawh hna i, Profet hi amah a chuahkehnak khua le a sahlawh a rualchan hna lakah dah ti lo ahcun hmaizahnak a hmu ve ko hen pei, tiah a ti. Khika ah khan khuaruahhar zeihmanh a tuah kho lo. A zawmi tlawmte lawng an cungah a kut a chuan i a damter hna. Zumhnak an ngeih lo caah a khuaruah a har ngaingai. Marka thawngṭha dal ruknak caang sarihnak in caang 13nak tiang. A cungtlangpi Jesuh nih 12 a thlah hna. Cun Jesuh cu cuka hrawng khua kha a tlawng hna i mi kha a cawnpiak hna. A zultu pahleihnih kha hmunkhat ah a kawh hna i pahnih pahnih in a thlah hna. Khuachia tei khawhnak nawl kha a pek hna i, Nan khualtlawnnak dingah hin ṭhiangṭhunh dah ti lo cu zeihmanh i ken hlah u. Riahcaw siseh, zal siseh i phorh hlah u. Nan angki zal ah phaisa zong i sanh hlah u. Phanah i dan u law angki a khethuan i hruk hlah u, a ti hna. Cun annih cu khua nan va phak tikah kan tlung u, a rak in timi hna inn ah cuka khua in nan chuah hlantiang va um ko u. Cun tlun in an in donh hna i nan bia an ngaih duh lo ahcun cuka hmun cu nan kebeh va khawn hnawh ta hna u law va chuahtak u. Cucu an caah ralrin peknak a si lai, a ti. Cucaah an chuak i nan sualnak in i mer u, tiah mi kha an chimh hna. Khuachia tampi an ṭhawl hna i a zawmi tampi kha chiti an thuh hna i an damter hna. Marka thawngṭha dal ruknak caang 14nak in caang 29nak tiang. A cungtlangpi tipil petu Johan thihnak. Jesuh thawngpang cu khuazakip ah a than caah Siangpahrang Herod zong nih cu kong cu a rak theih ve. Mi a cheu nih an i thawh i, Tipil petu Johan kha a nung ṭhan, cucaah cun pei hi ṭhawnnak a ngeih hi a si cu, an ti. Sihmanhsehlaw a cheu nih cun Elijah a si, an ti. Cun a cheu nih cun hlanlio profet ngan pakhatkhat hna bantuk khan profet a si ve ko, an ti. Cucu Herod nih a theih tikah, Hi pa hi tipil petu Johan kha a si ko, a lu kha ka rak tanter hna. Sihmanhsehlaw a nung ṭhan ko hi ta, tiah a ti. Herod hrimhrim nih khan Johan cu nan tlaih lai i nan khih lai i thong ah nan thlak lai, tiah a rak ti hna. Herod nih hi thil a tuahnak cu Herodias kha a nau Filip nupi a si nain nupi ah aa ṭhit caah a si. Tipil petu Johan nih khan na nau nupi nangmah ca i ṭhit cu a ṭha lo tiah a rak chimh lengmang i cucaah cun Herodias nih khan Johan cu a lungchung tein a uam ziar i thah a duh. Sihmanhsehlaw Herod nih a donh caah a that kho lo. Herod nih cun Johan kha a ṭih ngaingai, zeicahtiah miṭha le mithiang a si kha a hngalh i him tein a umter ko. A bia a theih fate lungsivang in a um tawn ko nain a chimmi ngaih kha cu a duh lo. A hmanung bik ah Herodias nih caan rem kha a hmuh. Cu caan cu Herod chuah ni ah khan a si i Herod nih cun uknak lei a tlaitu bawi vialte hna le ralkap lei bawi hna le Galilee ram upa hna caah khan puai a tuah. Herodias fanu kha a rung lut i a laam i Herod le a sawmmi bawi hna cu an lung a ton ngaingai hna. Cucaah siangpahrang nih cun ngakchia nute cu a thawh i, "Zeidah na duh hnga? Na duhmi paoh kan pek lai," tiah a ti. Cun bia tiang in aa kam i, "Na ka halmi paoh cu kan pek hrimhrim lai. Ka ram hnarcheu tiang hmanh in kan pek lai," tiah chiatserh tein a chim. Cucaah ngakchia nu cu a chuak i a nu kha, "Zeidah ka hal lai?" tiah a va hal. A nu nih cun, "Tipil petu Johan lu," tiah a leh. Ngakchia nu cu siangpahrang sinah khan khulrang in a va kal ṭhan i "Tipil petu Johan lu kha atu hrimhrim ah darkheng in ka pe law ka duh," tiah a va ti. Siangpahrang cu a awlok a chong ko, sihmanhsehlaw a sawmmi upa hna hmaiah khan khatikhan bia aa kam laklawh cang ṭung caah a al kho lo. Cucaah ralvengtu ralkap pakhat kha a hei thlah i, "Johan lu cu na rak put lai," tiah nawl a pek. Ralkap pa cu a chuak i thonginn ah khan a va kal i Johan lu cu a va tan. Darkheng cun a rak put i ngakchia nu kha a pek i ngakchia nu nih a nu kha a pek chin. Johan thihnak kong cu a zultu hna nih khan an theih tikah an ra i a ruak kha an lak i thlan ah an vui. Marka thawngṭha dal ruknak caang 30nak in caang 44nak tiang. A cungtlangpi mi 5000 rawl a pek hna. Lamkaltu hna kha an ra tlung i Jesuh he khan an i tong i an tuahmi vialte le an cawnpiakmi hna vialte kha an chimh. A tlungkal an tam tuk hringhran caah Jesuh le a zultu hna cu rawl einak caan hmanh an hmu lo. Cucaah annih cu a thawh hna i, "Kanmah lawng tein kan um khawh nakhnga le a dinh zong nan i dinh nakhnga kanmah lawngin kaa khatkhat ah kal tuah u sih," tiah a ti hna. Cucaah anmah lawng cun hmunking i kal awkah an i thawh. Sihmanhsehlaw mi tampi nih an kal kha an hmuh ṭhiamṭhiam hna i hmakhatte ah ahodah an si kha an hngalh fawn caah a khuakip khan an chuak i tlanglam khan an rak kalkanh hna i Jesuh le a zultu hna an phak hlanah khan a hmun kha an rak phan. Jesuh cu lawng chung khan a hung chuak i mi cu vialte a hmuh hna tikah khan a zaang an fak ngaingai, zeicahtiah khaltu a ngei lomi tuu bantuk an si. Cucaah thil tampi a cawnpiak hna. Khua a hung tlai zualmal tikah a zultu hna cu a sinah khan an ra i, "Atu hi a tlai ngaingai cang i hi hmun hi mi um lonak hmun a si. Cucaah mi hi kalter hna law kan pawngkam lo hna le khua hna ah hin ei awk vaa cawk hna seh," tiah an ti. Jesuh nih cun a thawh hna i, "Nanmah nih ta ei awk cu nan pek hna," tiah a ti hna. Annih nih a si ahcun ngun tangka 200 in rawl va cawk i anmah kha pek maw nan kan duhmi cu a si, an ti. Cucaah Jesuh nih khan annih cu, "Changreu tlang zeizat dah nan ngeih? Va kal u law va zoh tuah u," tiah a ti hna. An va zoh dih in, "Tlang nga le nga pahnih," tiah an ti. Khi tikah Jesuh nih cun a zultu hna cu, "Mi kha a bubu in ramhring cungah khan nan ṭhutter hna lai," tiah a ti hna. Cucaah mi cu a tlangtlang in an ṭhu i bu khat ah 100, bu khat ah 50 tiin an um. Cun Jesuh nih khan changreu tlang nga le nga pahnih cu a lak hna i van kha a zoh i Pathian sinah lunglawmhnak bia a chim. Changreu cu a cheu hna i a zultu kha a pek hna i, "Mi zapi kha pe hna u," tiah a ti hna. Cun nga pahnih zong kha an dihlak in a phawt hna. An dihlak in an ei i an khim dih. Cun a zultu hna nih khan changreu ṭilṭawt le nga ṭilṭawt cu sei 12 khat an char. Changreu a eimi cu pa 5000 an si. Marka Thawngṭha dal ruknak Caang 45 in caang 52 tiang a cungtlangpi Jesuh ti cungah a kal. Cucu a dih cangka in Jesuh nih a zultu hna cu lawng chungah a luhter hna i rili khattelei ral i a ummi Bethsaida khua ah khan ka hlanah rak kal u tiah a ti hna. Anih tu cu mi zapi kha a run thlahtak hna. A zultu kha a kalter dih hna hnuah anih cu thlacam awkah tlang cungah a kai. Khua a muih tikah lawng cu rili laifang kha a phan i Jesuh tu cu amah te lawngin tlang ah khan a um ko. Thli kha anmah lei hoih in a hran caah A zultu hna nih khan an lawng zah cu an i harh ngai ti kha a hei hmuh hna. Cucaah zinglei suimilam 3 le 6 kar hrawngah khin an sinah ti cung cun a ra i lonh hnek khi a zalh hna. Sihmanhsehlaw ti cung i a kal cu an dihlak in an hmuh i an thin a phang i mithla a si tiah an ruah i an ai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun khulrang tein a hei chawnh hna i, Nan thinphang hlah u, keimah ka si, tiah a ti hna. Cun lawng chungah cun an sinah khan a vung lut i thlitu cu a dai. A zultu hna cu an khuaruah a har tuk hringhran i an lung a ar ko. Zeicahtiah changreu sullam kha an rak hngal kho lo, an lung a rak pem kho lo. Marka Thawngṭha dal ruknak caang 53 in caang 56 tiang a cungtlangpi Gennesaret ah mizaw a damter. Rili cu an tan i Gennesaret ah lawng cun an ṭum i khika ah an lawng cu an hren. Lawng chungin an chuah cangka khan Jesuh a um kha mi nih cun an hngalh colh. Cucaah cuka ram ah cun khulrang in an kal i a um an theihnak paoh ah a zawmi kha lang in an hei put hna. Cun Jesuh cu a kalnak kip ah khan khuate ah siseh, khuapi ah siseh, lo ah siseh, mi nih an mizaw hna cu chawdawrnak hmun ah khan an rak chuahpi cio hna i a zawmi hna nih hin na puanki tal in tawng hna seh tiah an nawl. Cun a tawngmi paoh cu an dam.